Tunin jong Pathen thu na sei kit u hitin. Tunia Pathen thu i sei kit diu ahile, Balaam themgao pa hinkhoa panin Pathen thu ana sei kit leu hen ka nom in ahi. Hichea Bible chang i sim diu chu ahile, Numbers bung 22, chang 12 le 13 hi na sim u hitin, hin sim ing kate. Hichun Pathen in Balaam jah a aseiyin, hiche miho hitoh kilhona nangma nache thei lou hel ding, chule hiche mihonpi jong chu naga gaosap thei lou ding ahi. Ajeh chu amaho hi phattheiboh changsa ahi bouve, ati. Hijeh chun Balaam jong jingpi tah in athouvin, Balak hin sol leng le lal chate jah a aseitai, nagam lam uva che tauvin. Ajeh chu Pakaiyin nangho toh kilhona kache ding ajanom poi, ahung ti. Pathen in athu i simnau ibonchan in phattheiboh piu hen lang. Hiche Bible chang i sim uva kona, thupi a i ga nei dinga kadei lhen, kadei chu ahile, nei le gou sangin Pathen kouna chungnung joi, ti hi kahin seinom in. Nei le gou sangin Pathen kouna chungnung joi kiti chu. Hiche Balaam themgao pa hi, Pathen in, aman phatthei aboh ho chu phattheiboh changa, agaosap ho chu gaosap changa Pathen in hiche panmun chu ana pe ahin. Ahile Israel te gamthip gam ahin jot lai u, Canaan gam jon dinga gamthip gam a hung u chun, Balak lengpa hin ana kichat jeh in hiche Balaam hi Mesopotamia gam a um ahin, ama hi aga kouvin, aga kousah in, ahile, aman Pathen koma ana dongin, Pathen in amaho hitoh nalhon khom lou ding ahi, ajeh chu hiche mite ho khu phattheiboh chang ahi bouve, Israel mite chu phattheiboh chang ahi bouve, ana tin. Hiche jeh a chu aman jong jingkah a Balak hin sol ho, leng le lal chate ho koma chun, nagam lang uva che tauvin, ajeh chu Pakaiyin nangho toh lhon dingin eijanom poi, ana ti ahi nai. Ahinla khohtah kit khat chu Balak lengpa hin avet na ahile, Balaam hin kathilpeh hi asit hinte tin, thilpeh, tamjo, ahoijo le amiho jong chu, officer lenjep ho chu ahin sol kit in ahin. Hichea chun ama hin ana sei ding chu ipi ham iti ahile chun, kasei ahitai, Pathen in nangho toh jot khom dingin eiphal poi nati ding dol chu ama hin thilpeh pha ho tamtah ho aduchat jeh jong hintin, amaho chu nalhunsah kit in, Pathen hin dong kit inge tin. Pathen in amasa aseipeh chu aphal lou sa in ama hin Pathen in aphal poi ati ding laijin hi, hiche hi ana jui pon. Thilpeh ho joh chu ana dei jeh chun ana lhunsah in Pathen in, amaho toh hin najot khom nom ahile che tan, ahivangin sei in kati ti bou nasei ding ahi, ati a, ana vailhah ahin. Ahinla acheu chun Pathen in, Pakai vantil a konin lampi a ana tingin thumvei tah in ana lamtin in ahin. Hichun alampi chu Pathen a dinga deium lou tah ahi chu kicheh tah in Pathen in ana hetsah kit tan. Ahinla khoh kit khat chu, hitia chu napha nasah lou uva ahile nungche tange atin. Ahinla Pakai vantil chun nanungche lou ding, chen kilhon in ahivangin sei in kati ti bou nasei ding ahi atin ache tan. Balak lengpa toh kimuto jong chun, Balak in thil tamtah eipeh ding hijongle, keiman Pakai thu kalval sei ponge atin ahi. Hichea hi iga geldoh diu hi poimo tah aumin. Achena mun chu Pathen in pha asah lou ahi ti ahetan, ahivang ache teitei tan. Hichea chun ivet na ahile Pathen in amite ho hi khatvei, hiche hi bol hih in ati nungsanga, iche teitei gotna, ilunga idei teitei Pathen in chen eiti thou ahin. Ahinla lai chu Pathen lunglhaina hitapon. Pathen lunglhaina hilou jeh a chu Pathen vangbohna umtalou ahin. Chukit na ahile chun, hilai a igeldoh ding u chun, Pakai natong ho, Pathen natong ho jong hi, atamjo hin, ikam sunga Pathen thu sei adih chu isei sei a, ilungthim a achom igel, ana um kha ahile, Balak tabang in ahithei jeh chun hichea kona hi, ina kihil diu, ina Pathen thu ina ngai diuvin kahin deilhen in. Hijeh a chu nei le gou sangin Pathen kouna chungnung joi kiti hi ina chepi diu ahin. Nei le gou min tamtah eipeh ding hijongle, Pathen in eikouna toh kitoh lou ahile, hichu lah lou ding ahi jeng e ti hi ahi. Hichea ina vet na ahile, Pathen in Balaam hi thilbol theina apeh ahin. Ajeh chu, Balaam chun, Pathen thudih seitheina gomkom anei ahin, ahinla aman hicheho chu amangkhel in sum duchatna joh in ana kiheimang jo tan ahile, Pathen achunga lunglhai louna aum tan ahi. Number 22 chang 6na chun akimun ahi. Hiche a kona hin ina vetdoh ding uva deium chu ahile, Balaam hi adihlouna ho phabep aumin hiche ina ve leu hen. Amasapen in, ama hi themgao kitah lou ana hidoh tan ahi. Balaam chun Moab mite chu milim houna a kona Pathen dihtah ahou ding u chu aseidoh peh thei in ahinla, aman hiche agomkom cha a Pathen thu mi ahil ding lai chu akale lang ana mang jo in ahile, ama hi themgao kitah lou ana hitan. Hiche tobang a chun, Pathen natong ho jong chu Pathen in thilpha ahiloule thudih bol theina ding chance eipeh laiya hi, ahibang tah in nabol lou ahile, Pathen thusei kitah lou pa ina hi kha thei ahi ti hi ina kigeldoh diuvin kahin deilhen e. Anina chun ama hi themgao lhem ana hi kit tan ahi. Themgao lhem ahina chu, ama hin Balaam hin Pathen thutah a kona akiheimang hi ahin. Ajeh chu Pathen thu hi mi hil talouvin, Pathen thutah chu mi hil lou hel in, ahile akale lang joh in ana hil in. Bible chun kichehtah in aseipon ahinla, theologian tamtah tahsan dan chu, aman Balak hi Israel te chu iti ajo ding ham ti ana hil in. Hiche chu ipi ham tile chun, anumei te ho chu Israel sepai ho chu jonthan hoina a ana kichenpi uva, ana umpi uva ahile ajo thei ding ana hil e tin mi tamtah in asei in. Pathen thudih hil lou hel a, mi jonthan hoina um ding joh chu ana hil. Hijeh chun Israel mite ho chu Moab mite ho toh chun ana chonse tauvin ahile, Pathen alunglhai tapon, mi tamtah ana thi lo uve ti jong akimun ahi. Balaam dihlouna thumna chun thutah sanga sum angailut joh ahitan. Pathen in sei in ati ho chu asei tho ahin, ahinla, Balaam in Israel te gaosap a, Balak a kona sum tamtah mu ding chu ana gel jeh chun ana kaimang jo tan ahi. Hiche banga chu Pathen natong ho jong iga kigel ding chu ivet na hile, thutah chu isei tho ahi kama ahinla, achom a ilungthim a min sum eipeh ding deina a chu, Pathen thu sanga hiche ho joh chu ina ngailut kha joh ding chu tijat um tah ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche adihlouna ho hi Thulhun Thah a jong, Thulhun Thah lekhabu jih hon ana sei uvin, hiche ho chu Peter a jong, John a jong, Revelation langa jong akimun ahi. Alina, Balaam dihlouna lina chu ahile, Pathen hi ama noptah a amanchah got ahin. Aman abol dan hi ivet na hile, Pathen lunglam chu ahet ahin, ahivangin Pathen thusei a kigel a, Pathen min pan a ama lungdei aboldoh got ahi. Hiche Pathen hi manipulate akiti English a chun, amanchah got a, ama lungdei chu ana kibol got ahin. Ahinla, hichea chun ivet kit na hile, Balak in mi ahin sol ho chu ani veina a chu ana san lou ding ahitan. Pathen in aphal poi tia ana san lou ding pi chu ana sang teitei jin. Pathen chu alung ahin khel ding dan in agel in, ahivangin Pathen hitobanga lungkhel ho chu ahipoi ti hi akimun ahi. Ahile hiche chu Balak suhkhel ho ahin, ahinla, abana hichea kon ivet ding chu Balaam suhkhel tobang hi tulai eiho koma um nalai dem ti hi ikigel ding hi apoimo ahi. Balaam chun, ipi ti ham itile ama hi natoh a kigoi themgao khat in apang tan. Aumdan chu min, hijat hin napeng kating, hiche chu neiseipeh in, tia akigoi in apang tan ahi. Ajeh chu aman Pathen thu sanga sum aduchat joh, sum apoimo sah joh jeh ahin. Thudih ahet vanga chu sum tamna langa chu ana kihei kit in. Chutah le ama hin, thutah le adihlou ho chu aman kop a Pathen thu hi ana sei ahin. Hiche chu Pathen in asan dehlou ahin. Tulai jong chu Pathen thu iseina ikigel ding chu, thutah jong isei tho ahivanga chu, aning langa eima tonna ding le, Pathen in dei hih jongle, sum ngailutna lungputna hoa thu isei kha ding ho hi inei ahile, Balak hi, Balaam hinkho tobang, Balaam suhkhel tobang isuhkhel nalai ahi ti hi igeldoh dingin kadei jin ahi. Chutah le tulai ja hi mi tamtah chonna kit khat chu, Pathen in adei ipi ham ti khol lou, aman adei dan tah Pathen hou, aman adei dan tah Pathen natong hi mi tamtah akium in. Chutah le Pathen ngailutna jong hi, Pathen in adeilou hijongle abol theina dinga ama le ama permission kipe, phalna kipe a license dan a Pathen ngailutna jong tamtah aumin. Ahinla Pathen ihou ding dan hi Pathen deitah a hou ngaijin. Pakai chun Samaria numeinu jah a ana sei chu ivet na ahile, John bung 4 chang 24 na chu, Pathen chu ahou tahbeh ho ahol ahin, ahou tahbeh ho chun lhagao le thutah a ahou ding ahi ti ahin. Hiche ho hi ichepi lou va ahile, eima mitmu a pha jeng bou eigel a, Pathen natoh jong chu Pathen in ipi ti adei ham ti gel lou hel a chu nabol ahile, Balaam chehkhelna chehkhel, Pathen lungsetna ho, Balaam in jonthan hoi bolna dinga mi ana hil banga chu, eijong hitabanga chu Pathen lungsetna ho chu thil dihlou bolna ana hei bang ana hi kha thei ahi ti hi igeldoh diu kanom in ahi. Hijeh chun tuna igel ding hi, nang le kei jin jong Balaam suhkhelna kona cheh theina ding tamtah aumin. Pathen na itoh jing lai, thu isei jing lai ja hi, Pathen thu isei phon ho hi sum duchatna ham, ahilou va ahile chu min tamtah eipeh ding ho igel a ahile dihlou ding ahi. Ajeh chu Pathen natoh jong hi phatah a igel a ahile, Pathen natoh hi kigel ding ho chu, thilpeh tamtah tah eipeh thei ding ho bou va iche nom la kan um thei ahi. Hiche ho chu hung um kha ahile chu mihem hina chu neh le chah, neh lou va chu kiphalou ahin, chu chu kingaicha ahin hijongle, hiche ho chun ihin kai ding chu igel phah lou kah a ina lut kha ding chu tijat um tah ahin, hijeh chun, hiche nei le gou ho sanga chu Pathen kouna hi achungnung joi ti hi ihinkhoa ichepi jing ding kanom in. Mi ijat ham khat chu, Pathen na atohna jong hi sum muna ding bou agel a, chutah le chun Pathen na atohna ding mun jong chu hilai a chu kiche le, thilpha, blessing tamtah, gift tamtah eipeh ding ham ti ho bou va chu nache hi kium da lou ahin na. Hiche ho chun itobang gel chun mi tamtah Pathen thusei jong um kha in, hijeh chun chu ina kiven phat diu kanom in ahi. Ajeh chu, neh lou chah lou va chu Pathen in eikoi lou ding. Ama natong ihi jeh a chu Pathen in an ngol a eikoi lou ding ahi. Ama ma thupi pen chu, masa ama gam le chonphat hol masa uvin kiti chu Matthew a kimu banga chu ibol a, Pathen in eikouna le eisolna ho joh, eithupi joh eigel a ahile, Pathen in alampi eigonpeh a, an ngol a eikoi lou thotho ding ahin. Hiche joh chu thupi joh. Khuti lou va, Pathen natong a ikilem a, leiset haosatna bou igel a ahile, jou phat le pampei a ium ding, na, pampei a na um lou ding. Hiche hi, Galatia lang chu mihem in atutu a ana hi kiti banga chu, Pathen a natoh hi sum le pai muna ding, inchen semna dinga nagel a ahile, hiche chu namu ding ahin, muna nate jongle, na natohna pana chu Pathen in ahin pampei ni le, minsetna, na lujang dimset a nakipoh thei ahi ti, kahin geldoh nom in, kahin seidoh nom in ahi. Pathen loupina dingin keima kahinkhoa katoh kha khat, illustration tobang hin sei leng. Kei jong Pathen na katohna hin, nei le gou vang kanei pon, hol jong kahol deh pon, genthei tah in hinkho kamang e, tahsa langa sei dingin, chuvang chu ahile adih in. Ahinla hiche laitah hin, loite ho khat in lungset tah in eigel in, NGO natong dingin eisol in, North India langa. Hilai chu che ahile lo jong tamtah nasan ding, lha 6 jou le, nalo kal ding kum 2 jou le, in mun jong, in jong nachohpeh diu ahi atin. Hiche chu gavet na ahile, genthei tah a, ji nei jou a, genthei tah a, Pathen na itoh chu, chu, it's really tempting na. Eilhem tah chu, ei a dinga thanom um tah chu, ahinla kagel in ahile, Pathen in North India langa, Pathen ama natongna eikou lam kahet lou jeh le, chutah le, hiche langa kache ding jong chu, sum le pai kamu ding jeh ahi jeh chun kanom pon. Laka chun Pathen in eikou e, kache nom e, kache lou ding ahi, katin ahile. Ama chun eingailut val jeh a asei ahin ka oimo pon, mi ngol eitin. Kangol jongle ngol tange, Pathen na katohna dinga Pathen eikouna mun kahet lou jeh in. Che jong leng lai chu kasuboi bep seu ding katin kana che pon. Hitobanga chun iga gel a ahile, kitilkhouna dinga neocha na kahin sei ahin. Pathen na itohna hi tahsa langa phatchomna ding tamtah hung kilhung, blessing imuna ding tamtah chu offer hung um thei ahin. Ahinla hiche chu Pathen in eikouna chu hinam ti chu igeldoh ding apoimo. Khuti lou va ahile, Pathen natong jong hi Jonah banga Pathen kou louna langa che ahile, aumna environment jong asuboi, mi jong asuboi, ama jong phatchom lou. Hitobang chu kihithei ahi jeh a chu tunia ithupiu hi, nei le gou sangin Pathen kouna chungnung joi ti hi, ahi dia Pathen natong hon phatah in nagel diu hi kahin seidoh nom in ahi. Chutah le khat ga hap be kit ning kati nge leng. Milham iti ding ham, Pathen natong lou nang igel ding chu, Balak lengpa banga chu, Pathen natong ho hi, eiman tahsa a ikilungdoupi ho ham, ideilou ham, lhagao sepna dinga Pathen natong ho hi iguilou beh ding ti kasei nom in. Sum nanei man ahilou ahile, ibol thei man a chu, Pathen natong ho khat chu, eima icham ta, hung ta chin na pe nge tia, eima kitopi lou ho, chutah le ikidoupi ho khat lhagao sep dinga nakou kha ahile, Balak lengpa manthah banga chu nang namanthah lou thei nalai e. Hijeh chun, hiche hi Pathen natong ho dinga jong, milham ho dinga jong, Pathen natong ho manchah ding dan le Pathen natong ho ikimanchah ding dan a kihilna khohtah ahi jeh a chu hiche hi tunia ihin sei u ahin, hijeh chun Pathen in eikou nau le eisol nau hi nei le gou ho imu ding sangin thupi joi ti hi, Pathen natong ho hi dia ina kigel phat uva. Chutah le hichea kona hi ilhagao hinkho le Pathen na itohna ho hi ina kithah vet diu deisahna jal a hiche chomcha kahin sei ahin, Pathen in athu isei nau hi boncha dingin phatthei boh peh hen lang, ana ngaija, chutah le hiche a kona kihilna ana neija, Pathen lam ana kat jing ho Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e.